Halo, halo. Selamat malam, Mas Rono. Rahayu, rahayu, kena. Terus hujan. Oke. Kita coba nih, pemain lawak. Madaging, madaging watangan Gus Eka. Watangan madaging. Wau wénten semeton mataken, pragina punika Ucil, Gung Arik, Tut Yoga, Dé Lolek, Larasati, Wah, dan Anyu, Bondres Bebeki, Mangku Weda, Yance Palak, Brabat Sunarta, Dedik Setiana, Ngurah Dian, apa nika ibu untuk praginanya, madaging watangan. Suksema. Oh, masuk, Pak? Masuk, ya. Hah? Biasa. Oh, koné, anu. Nah, nah, ya, masuk, ya. Lewat dia, ya. Pak, apa channel, Pak? Kelusa Bali. Hah? Kelusa Bali. Oh. Aja di Wadwa, di FB. FB. Bitung Bali. Di Facebook. FB kita ganti nama. Ayo, kok. Bitung Bali. Ayo, maksudnya ganti nama Facebook, anu, akun. Hah? Sudah? Kan ada selang waktu. Oh. Kan ada selang waktu. 3 bulan atau 3 bulan. Kan ganti deh. Yang lain lah, tidak. Baru lupa ganti, Mas. Ini baru kéweh ngalih pun. Hah? Ini baru kéweh aja ngalih pun. Oh. buatangan Gus Eka, Gus Eka. Kira-kira jam 12 lebih. Matangnya kira-kira jam 12 lebih. Awak mabeki. Mabeki. Sortir. Oh, tetap lurus saja. Mumpung libur benjang, virus magadang. Saya ada tepuk satu. Nih. Nih. Bondres biasa terakhir. Usan watangan biasa. Daging peken, daging peken Sindu. Daging peken Sayanan nika, Bedingin nika. Kita contoh. Mataken wasana kusuma ica. Wah, kenapa, kenapa, kenapa? Pura, pura padam listrik lagi. Total, total. Wayah iki sira, Sang Brahmana tengahan. Ayo, Brahmana. Oh, mati, mati, wong tanpa dosa. Walau manungsa itu, nampak telinga mati. Anu duit kita, kita sira juga. Anu kangen kelawan tangan. Codano kelawan tangan. Anu duit itu mereka jagat. Yang sira, yang sira, yang itu. Ada mau suci reaksi. Yang bilang pada itu, nanti pada sinar pada itu kali mati. Ora. Wah. Iya. Apa lain? Ya. Pidan. Satu. Ini seleda. Satu orang. Ini. Banjar, itu Banjar ada. Oh. Sing ora. Oh, ya, ada. Ini Banjar ada. Bebet. Bebet. Apa? Bebet, Banjar itu. Banjar Sangten. Sing nang WA. Watang biasanya ke agak sekitar jam 12-an. Kita semeton. Mungkin Mungkin iki gelis-gelis oleh siapa? Biasanya pengundangan ring Sayan, biasanya lokalan. Semeton riki ya biasa. Dan mudah-mudahan sira ya boleh jebos. Hah? Iya, yang sisi aja ya. Jangan dia lagi di shot itu. Cepat tuh aja. Ah, ini oke, saya buka. Ini mukanya Dajan. Habis kena. Aduh. Hah? Gelap nih. Kok menjanji dah? Gelap. Tapi kalau latihan, nyetel, loh. Iya. Itu bapak. Oh, mana ya? Ada kerja. Oh. Yang mana, loh? Ejek. Ini kan harus nyetel. Jadi? Harus nyetel ya, ini PJ. Oh. Nanti lap-lap aja. Ah, mau mana, loh? Bingung aja. Tahu kena hujan. Nah, ini kena hujan. Nah, ini pamit aku. Kenapa menjadi dah? Jadi. Biasanya ngajak. Oh, iya, dah. Ada. Wah. Ada ya, semua ya. Buruk, terus, ya? Buruk, latihan, bener. Gladi, bener. Iya, iya, mati, mati. Mati. Itu angklung, kan, ya? Oh. Dia kena festival, gitu. Potong, lawan. Potong, lawan. Sekarang ada. Di masyarakat. Bunga kayu, bunga. Ya, kan gitu, kayak itu cewek. Ini modal. Nempel cewek, ini modal. Titiang takut. Madé turun panjak Ida Betara ring Sayan niki wénten ring Sulawesi. Rahayu, rahayu. gampang. Jelas, Pak. WA Mas. Aman. Nah, bareng aja. Ada Pak Bencong. WA. Ya, ada. Aduh, luar biasa. Cek, cek. Dija tukang mic, Bli, agak angkat dik sound system tiangé, Bli. Cek, cek, cek. Wah, luar biasa. Tepuk tangan dumun untuk semeton sinareng sami. Aduh, inggih ledangan Ratu Ida Dané semeton sinareng sami sané dahat wangiang titiang. Punika taler penabuh makasami sané wangiang titiang, panglingsir makasami. Sadurunge titiang nglanturang matur pangastungkara titiange dumun, Om Swastiastu. Santi, santi, saung ini. Cring, pet. Aduh, cek. Mula tiang berpikir ngaturang ayah mriki ka Sayan, korang pang kuda ngadang calonarang dini, pang muntu bangka listrik. Ada inggih luar biasa, Ratu Ida Dané semeton sinareng sami, tiang niki nak demen sajan nggih. Napi malih polih ngaturang ayah masadu ajeng sareng semeton sinareng sami. Mula saja anaké ngorahang gumi Sayan, gumi yang sangat luar biasa mencintai seni adat tradisi Bali. Oh. Jati niki. Napi malih ring jaman perkembangan jaman sakadi mangkin, ampura niki. Tiang nyingakin alit-alité driki, oh, ring Sayan kayun nonton calonarang luar biasa. Seken, yén jaman mangkin ampura niki semeton sinareng sami nggih, boya ja titiang nasikin segara. Nak kéweh mendidik anak-anak jaman mangkin, coba takén istri-istri, nggih kan énten, Bu, nggih. Oh, nak kéweh mendidik anak-anak. Napi mawinan tiang bani ngorahang kéto? Mapan gumi mangkin kabaosang gumi Kali Yuga, kali ngaraning kalu, kalu ngaraning kalut, gumi ba mabading. Oh, uling dijané bani tiang ngorahang kéto, contoh jaman mangkin, yén panglingsiré dumun, ngejang udeng, dija ngejang udeng? Pasti di lemari. To pun di lemari agak di duur. Yén jani dakon alit-alit, dija ngejang udeng? Betén jok. Seken gitu. Tung ada kéto nasi, dija ngejang, meli ACK, singgah ke warung, dija jang? Betén jok. Tegak, anu. Oh, tung ada nak alit-alit, napi malih tiang lihat fenomena sakadi mangkin perkembangan zaman sangat luar biasa. Oh, terutama ibu-ibu niki. Tiang niki sebagai nak muani, nak luh. Nggih, ledangan niki tiang nak luh kapah-kapah niki. Tiang niki pengamat yang namanya seorang perempuan, napi malih ibu-ibu. Oh, yén zaman mangkin yén dumun nang nikah dia. Yén ngelah unek-unek, ngelah masalah, dija tongos cerita. Pasti ngajak timpal. Oh, dini pun terjalin yang namanya komunikasi yang sangat luar biasa. Yén zaman mangkin kéngkén yo nyatu, kalau sing ada nyén nurénin, contoh di media sosial. Oh, terutama nih paling sering tepuk tiang ini kan napi curhatannya masalah kurenan. Oh, cara tiang lah pisaga jumah, ampura tiang agak curhat. Yén jumah tiang di Denpasar, Bu. Oh, ngelah kurenan né muani demen mejudi online. Oh, demen metajen, demen meceki, uyut kurenan, uyut jelek-jelek storyné di WA. Tapi tiang himbau niki sajebag jagat Sayan, yén wénten lanang-lanangné demen yang madan mapalian dadi bebotoh, diolah sica pertahankan. Jati nika. Boya ja titiang ajané jelék, mapan napi uling permainan-permainan yang dilakukan oleh seorang yang namanya laki-laki kena ben sifatné. Contoh, yén ada nak muani demen madan meceki. Berarti luung dadiang kurenan karena nak muani itu teliti. Napi mawinan kénten mibit sampian ceki kiri tu. Teliti berarti tu. Yén ada nak muani demen yang madan mapalianan spirit. Berarti luung dadiang kurenan karena perhitungan-perhitungan sangat mantap. Contoh, mara tepuk, oh, palang enam itu. Mibit beténé, berharap pang palang lima, pang idang alih travel, mara buka ternyata lima enam isi. Oh, bo nas kering gitu bo isi. Tuh mara gitu. Yén ada kurenan demen yang madan ketajen, diolah pertahankan. Kenapa gitu? Hewan peliharaan gén yang madan siapa itu sayang, apalagi panak, apalagi kurenan. Kéwala niki pamungkas, yén ada nak lanang-lanang demen yang madan makocok, diolah pertahankan. Napi mawinan kénten? Berarti nak muani nika memiliki yang namanya nilai ketuhanan yang sangat tinggi. Oh, napi mawinan tiang bani orang itu, berarti nak muani itu menunjukkan bahwa Tuhan ada di mana-mana. Yén ada, yén jumuneng Ida Betara Pelawatan Barong, Rangda, dija melinggih di Gedong Suci. Yén jaman mangkin Barong Rangda dija melinggih di perlak kocokan. Do mara mundur tiang iseng bocah deh. Kan ada kocokan dong mencelep tiang dong. Set iseng nengokin. Ada benak ngentung nak cenik ngentung pis dasa tali entung kita ke tengah. Takonina ajak menandang. Dija masang nih. Oh, Wisnu ajak cewek. Betara Wisnu ajak cewek ini gitu. Artinya napi, tidak selalu kita memandang sesuatu hal dari sudut pandang yang negatif, tapi apapun di dunia ini ada yang namanya positif kelawan yang negatif. Maka nak Bali ngorang né madan kiwa kelawan ning tengen. Oh, nika né harus paham semeton sinareng sami nggih. Cara tiang niki pun nak luh sing, nak muani sing. Uling riki betulné ibu terus pelenga né Désak Rai, adi yén bokné bawa, kalau bungutné adi misi kumis adi. Tenang, Bu, tiang nak muani seken niki, Bu. Sangkala di belakang nepukin, wih, né dadi sisia kerauhan. Né dadi telék kerauhan, cek makita nyangkuak tiang. Seken niki sinampura nika wantah anggén titiang magegonjakan pamekasné mangkin wénten titiang riki ring jagat Nusa. Ngiring minakadi sapamargan Ida sugra titiang, mangdané titiang nénten kakening cakra wibawa, ngiring minakadi Ida kelilisik dalem bungkut. Mapan tiang nak riki ngiring énten jadi tiang ten ngajak tiang nyamuk, ida kadén lakuné yén ten dundun tiang ten nyak bangun. Lo. Lo. Ada rai. Ngajak sa nyemula kita jalan nyemula, jalan kita jalan nyemula kita nah, kita jalan nah, ngajak sa nyemula ya kali-kali aja kan nyanyi kan nyanyi rekam nyemula jadwal pacar supir nyemula jalan ngajak sa nyemula kita jalan kali-kali kita jalan ngajak sa nyemula kita jalan kita jalan ngajak sa nyemula yang bergerak nyemula jadwal pacar supir. Woi. Aduh. Cek, oh aman nguyin cangé. Lo. Da nak matur kéto ngrepot konén pesu mai malu deblek raga mara mamunyi. Saja, nene nak kéto nak raga manyama pancara sepeda pang barang-barang nak pesu ni udah kali-kali nyengken nyak nyajang sa nyemula ya. Maksudné cang alin? Benar. Besaja makelo sajan. Yén mapayas sing nyak simpel-simpel cara cang pang kuala misi alis, pang kuala misi lipstik. Sing cara nyi bong lah alis asli kuris pang atit lah. Eh, nak fashion ada napi ya tawangi, tawangi apa to bawa dadi luh kapah-kapah ada petau kan apa nak kéto carané darai. Engkén. Sampun akéh semetoné ring jaba? Suba. Main eh. Yén sampun akéh semetoné ring jaba, sayaga ida tegak iba, tegak iba. Negak ngudiang, Cang? Negak, melah iba nangkil itu mata, melah iba tegak, tegak kali tongos. Paling berat dadi kéné-kéné ya. Negak, Cang, jani dong. Bener. Kéngkén koné cara negak jani sesek. Timpuhang batisé, glejegang batisé, tumpuk batisé, tumpuk batisé. Tumpuk. Bener. Kéné. Ah, tumpuk kan tumpuk matimpuk. Hah, matimpuk? Ah, raga dadi nak luh, nak istri pangala pangapik matimpuk darai. Nyén dadi nak luh? Nyi. Konyang nawang cang nak wani lotok né. Eh, kayu sotong nyi. Eh, kayu suar iku eh. Eh. Nyajang sa nyi mulai. Apa? Matimpuk. Nah. Engkén cara tiang matimpuk niki, Bu. Tumpuk batisé, atapang batisé betén jak duur. Tumpuk tuh. Kanggoang adéng-adéng. Majepit latu-latu cangé. Eh, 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 magenap ramanya, magenap ramanya. Nyi ngudiang apa pepalihan kéto? Sing dini meli dajané ke bancang ponakan cangé. Oh, kéto, darai. Ya. Suba matumpuk batisé matimpuk. Oh, matumpuk nih. Ah, matumpuk batis ané dori, ané dori matumpuk. Wih, matumpuk mula di dori. Adi di dori matumpuk sing kéto batis. Eh, matumpuk mula di dori yang di muka liu nak nawangin. Cenang ya. Batis, batis, eh. Oh, nah. Derai. Yén bin mani ada nak orang cang di désa, do becang ajak nah. Eh, pangkasan jadi kéto ngelang-ngelang ati, kan jadi ngaturang ayak gumi saya ngelang-ngelang ati ya. Mula luung gumi saya né. Nyap nyi kéngkén. Luung. Luung. Dija ngalih calonarang gedang jak biuné pang layu kéto. Nyi, nak masang dekorasi uling jam 4 das lemah, apa petau kena bawa nyi data-data ramah derai. Ya. Nyak keluar keluar selat témbok ké kéné buat pasaya kau dah. Suba. Ah, tatakan jagutnya. Ai, mesti natak jagut kéto nih. Iya, nak mula benar, pang ngangop yang nepuk nak jegég kal pesu ngaturang ayah. Oh, natak jagut. Ah, derai. Duh, di kéto-kéto, cek kagét cara nyama di bagi Polres jenangnya. Jenangnya. Bojo kor, ih, adi adi nak wani di. Nyindu. Né pisaga anjang petau kan abonyo. Ngai-ngai kan derai. Ya. Ya sebab kita ngoyang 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 ini di malu nah derai. Nah, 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 nah. Nah, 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 lo. Pusungane raris Hei. Iya. Nyanyi macam-macam. Durus medal. Saya gai dah. Nggih. Dedendam sama. Oh, Beki, nyajan san lo kenapa apa kekebiongan? Langse sing misi. Ne paguane kebiongan. Wih, nyal limo. Ngai kena. Nyi becek kedengat kedingin angat angut kan gitu. Air hukum. Wak wak tegak sa nyi memunyi. Besajan mara pesu ke penabuh gedang ni penabuh ni nak friend cang ini. Oh nyi lah friend ah. Eh 12 nah, oren sana. Enggen. Lo bebeki gitu dari timpal nah. Maksudnya? Apa kekebiongan? Undangan dia pi. Eh? Saya udah kau janji, tak langsir, besar di sini apa kekebiongan? Oh. Oh, makecas. Mula dueg né. Apalagi tukang kendang mula dueg né. Cang orang makecos ini. Maglebet kecengklok, batis cang tanggung jawab. Eh, gedé génan. Bok, tapi kuang iklan. Nyi lebih lengeh sajan. Nyet nyi kéngkén. Tapi cang akui, yadiastun nyi lengeh, nyi nak dueg mula menyesuaikan. Nyet nyi kéngkén. Nyi pun nawang ada orang ayah Calonarang mai ke gumi Sayan. Nah. Dekorasi pure konyan lionan dominan warna gadang. Warna alam. Ah, nyi baju gadang anggon nyi. Kéngkén lenjok cara batu misi lumut kok jangan. Panganggo cang ketarahnya. Oh. Pén kéné cang nak lunas beli pak panganggo ketimbang jero nyi kita ngedéné payasnya. Engké lah né. Cang ke telepon nyi mara nyi abang pakaian mai. Bau cang bungut nyi. Ih. Ya, nyi awang-awang nyi orang. Mantap, badanya ngelah. Lamaknya ngelah. Lon troso di tengah gitu aja ngelah. Petang bungut nyi kadi cang sing lon troso jadi. Oh, gitu. Ah? Gitu caranya mempermalukan cang. Saja. Lamaknya ngelah. Nyi. Cang. Lon troso nya ngelah. Cang. Angkir nya ngelah. Cang. Ya mula nyi ngelah pakaian, udah sing pakaian nyi gini galang dini. Udah yang cang aja nyi mai masih. Kéné nah. Cang sing san man pergi Indonesia, jani. Yén sing mula nyi anggon cang teman baik, eh. Nyi ajak cang ngaturang ayah pang maan nyi ngaturang ayah di gumi Sayan cang bo maan ngaturang ayah désa ke 6 bulan. Oh. Kan nyi ajak cang jani. Oh, cang. Artiné ulian nyi sing maan désa. Nah. Makané cang ajak nyi mai. Ah. Cang gitu masih. Engkén. Ulian bayah makané cang mai. Eh, lu mak injek nyin mabayah nih, ada ngai-ngai kan nak sing mabayah. Nak orang ngaturang ayah mai kan beli dék Brabant. Oh, gitu. Maya. Man, mani cicilan Vario cang nyen maya. Eh, dah piutang piutangnya bawa bang abet mai nah nyajang san orang igal mai. Mai. Maksudnya gén? Nak orang ngayah. Ya raga dadi pragina selagi bawa ngayah igal igal orang igal igal gitu nah. Cang sing ada orang ngayah mai. Nyet nyi kéngkén. Telepon ada yang ngidang igal. Nah, igal bagi ya. Cang gitu. Bu yang ngidang kan bu igal ada aneh. Yang ngidang itu udah gitu. Kan berarti sing orang nak metakon kan dia ngidang igal ngidang untuk ya. Nyet nyi kéngkén. Apa nggak ditagihnya? Benarnya dia ngidang tanggal moné 00 mai ngigal nah. Cang mai dunia makané udah itu cang lama. Oke, itu. Kadang cang nyi lama ulian sing ngaba make up, make up sik cang, ini panganggo sik cang, ini pergi naji kuda aja gitu. Ini panganggo, rah bangkah jadi lemo. Eh, ya raga dari nak lo nak istri, alam jepit nak batis, ada nak ningkang gitu. Jepit batis, eh. Jepit. Benar. Apa mau jepit batis cang, eh? Reel khusus, reel. Double tis not nyi, batis atap pang, atap pang. Batis atap pang. Ah. Limo kéngkén. Kenyahan. Kenyahan. Ah, mai ajak ngigal jani mai. Mau jang. Ah. Eh, lu dong ke sarung nyi. Lah, lah adi nyi ke gumi Sayan. Gedé nas nyi ke penabuh, ha? Apa pelih cang, eh? Lo nak mapanganggo cara nak lo, mabusana nak lo, pang ala, pang apik, majalan ada kenyahang limo, eh. Kenyahang limo, eh. Nah, kenyah manis, kedat deh, kedat deh, jago deh, latang deh, bungut deh, latang, kemper itu. Bungut deh, kelatan. Nah, cadek lanyingan, cadek lanying. Ah. Itu cara ayam kalkun, Bapak. Jadi, jedeng ya, jedeng ya. Nggih, jadi, kenyah lima kori, lentik lima, lentik, lentik. Ah, majalan jadi majalan. Gelak, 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 gelak. Gelak, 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 majalan. Oh, gelak, gelak. Langsung terusnya. Ngelak, majalan, gelak, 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 gitu. Sing bisa, Cang. Mana kagak bisa? Nah, ini gitu. Iya, iya, iya. Kori, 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 kori. Ada yang tiap lain. Oh, tanya kan? Nah. Nanya, nanya, nanya. Nah. Wah, lalu gede. Iya. Ya, jangan, saya nyiap, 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 nyiap. Nuda, Ija, nuda. Ija, nuda, Ija. Dini, kori, kori, laku, dini, magedé, dini. Ija. Dini. Iya. Koné dini magedé. Nyi kori, nyi kori, dini, magedé, dini. Oh, dini. Sing. Kori. Eh, kori dua. Oh, jenisnya. Nyi. Hah? Kori, kori, dini, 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 kori. Cang sing kori, cang teloléng, cang. lemes ja bungutnya. Sing kéto, nyi kan nuutan, nuutan Nori, nyi Kori. Cang di malu. Oh, berarti cang di malu, nyi Kori. Sing, nyi Kori, cang di malu. Tuh, kok cang di malu, nyi di Kori. Sing, cang di malu, nyi Kori. Nyi di Kori, cang di malu. Cang di malu. Beneh, cang di malu, nyi Kori. Nyi kok Kori. Coba nyi, nyi sing, nyi Kori. Nyi, nyi, né dini nyi, né nyi, né nyi, né Kori. I Kori, ijo. Si nyi, ada kéto. Nyi, Dori, Dori. Oh, Dori. Nah, dini magending nyi nak tinggal no, tengen. Dah nyi léléng ajak aja nyi ngigel, pang nyi bisa ngigel. Dah nyi léléng. Nyi udah lima nyi kéto. Masa nyi gauk tuh latihan kéto sekarang ya. Ngot, ngot. Oke. Ngot. Oh, ada ngot ke debong. Sing. Ngot, ngot. Oh, tuanan. Ah, ngot, ngot. Nggih, kéto. Iya, sawangan. Eh, dangap-dangap. Apa nih? Tebal sama lo kupingnya. Ya nak nuutan aja. Kori. Nyi lekak dibuka, ayo Kori nah. Asal mau badeng Kori. Dori. Nah. Nah. Cek sing sakit nyi ninggal nyi di getah ngawak, cang nyanyi mula. Nah. Ini. Nah. Nah, nah. Ini bisa nyamak tulah hidup nasnya. Ih. Cang nyamak bok nyi tulah hidup. Benar. Nyi bungut cang nyamak nyi. Kan beten dong masuk ke nas, eh? Oh, berarti yén cang nyamak bok nyi tulah hidup, Hah? Nyi nyamak bungut cang tulah mati berarti. Ai, ai, gini. Salbé nyi macam-macam sajang tuh nasnya. Nah. Dong sang cang liwat ngajak nyi mai. Seladet, tadi. Kori, nah. Hah? Kori. Ya, jangan, ya, ya, mulai. Tututan Kori, di J tututan, J tututan. Oh, J tututan. Nah, kita lakukan, Dori, Dori. Nah. Deh, malu nyet nyi kéngkén. Oh, ini nututin J. Saya aja kena J ledakan. Lah mati kena. Hah? Jong deh, space, Pak. Space tak, Pak? Space cang itu ini, dini, gitu, nah. Oh, jong, ya, jong. Cang sensornya. Ini udah joh, jangan. Dini, nah. Nyi iki lah beneh dadi nemu. Kamu jangan udah repot sana. Seladetane. Jadi kéngkén. Bang di Dori. Nak masuk pedangan ni kemudian. Nyi belog dadi pragina. Pragina nyi kuda nyi. Yén ngigel dak ada carané pang aluh timbang nuutan. Nah. Contoh cang di muka, nyi nuutin cang. Nah. Kan misi kéné nyi kan. Yan sawang ya. Nah, kita, Wak, kita, Wak. Ada cara siap jangeran, nah, ya. Tit, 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 tit. Gauk tuh, Mas, gauk tuh, Mas. Ada pragina misi ngreteng. Ada. Jan. Cang. Sing kéto. Ah, sing ngaé-ngaé, kan sing ada, sing todong, beri. Nah. Ngudiang maréré? Mai, ngigel. Ngigel. Lén cang tumbén-tumbén nganggo lontor so, bin kéné nyi cang. Sesek tangkah cang. Nyanyi, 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 perlu. Bener nak, Dék, nak, paling kat di kolong. Mai. Nah, bin makelo né. Sing. Sing. Cang ba pasrah sen né. Mai, bengkok. Cerai, tapi jadi itu dini nak madan abang dini. Cerai. Engkén. Sing kéto masalahné. Yén misi kangin kau oké lah, da misi nyejak kancut. Sing ada nyejak kancut cang mara. Cang nak melingsel mai nyi, nyi nak apa kancut belih. Adi ya? Kori nak lakuang nah. Harus duri. Hah. Oh, yén cara nyi kancut dah harus duri. Benar. Sing ada unduk. Nyet nyi kéngkén. Kancut tuh konyang di muka. Sing. Men? Kori. Ih. Sama nak kaca pasti kori. Sing ada unduk kancut tuh di muka. Nyet nyi kéngkén. Karena yén duri tuh sing kancut adané. Kenapa? Ikut. Lemes bungut nyiam. Oh, kéto caranya orang nyuwuk ngigel monto gén nyi sing pataguan, prah pangkahnya di lema mula ya. Tuh kéto caranya raga mau nyama pang bareng-bareng kéto nah, kada nyalo di nak lo. Ih. Metakon alo dadi nak lo. Kéweh berat kawangi. Sing ada unduk. Ampura niki sajebag jagat Sayan becik kang mireng. Tiang sing somong kéwala seken sing ada alo ké dadi nak lo. Dija ada unduk berat dadi nak lo kawangi. Alo dadi nak lo tinggal nang kayak né muani kéné-kéné. Ampura nih. Sira nang rekam bagian niku potong ya bos nih. Nyak nyi kéngkén. Aduh kan. Ijo nyi mana gedé-gedé, ijo nyi belajar gedé-gedé. Dong nyi masuk ke kéto ke belajarnya. Sing. Nyet nya? Nak kal ke pura. Benar? Beli ban montoré kempes. Nah, nyi ngumpul ké mecelep ke kamar nang kayak sirep né muani kéné-kéné ngompo ban. Oh, kadang cang ibu né nang kayak bapak né kéto. Nyi, ngai ngaja né buang-buang kéno. Yo, berat dadi nak lo kawangi. Adi berat. Yé berat pengorbanan ada tonto. Bagaikan nyuh kadadé lengisé. Engkén. Sik malu pongkot dah. Sut pongkot dah ilut dango, sut ilut lebo dango. Begitu seluh kikih ha, pasang ha, tanu sebegitu amah ha. Berat, uling semeng ka peteng nyemak gaé. Uling semeng ka peteng nyemak gaé. Nah, secara nak muani ya. Engkén. Ngaba kedas besik kena lo dadua ilah-ilah inong né. Berat, pokoknya terenyi kéné dadi nak lo, pang alep, pang apik, ratu, betara nak melah nama pakaian malu, rasa kesekan nih. Oh, kan, mapayas pang jegég. Ya, ratu, nang jén apa bulu mata, sédo jén apa selom kéné ratu, né bener. Bulan kumisnya, nang kuras mah kéné ngadorang ayah. Cang orang nyi nganggo bulu mata. Benar. Jani cang matakon jak nyi. Fungsi bulu mata to pang kéngkén? Banyak lentik. Pang lentik, pang blok. Ah. Pang gedé mata. Benar. Karena cang sing perlu ngaé mata gedé, makané ngijin bulu bungut. Kenapa cang ngijin bulu bungut? Kenapa? Pang jebing bunguté. Oh, bungut nih. Gak gertan ngawak, cang ajak nyi dari gitu nah. Jani mai raga ngatur raya ke Sayan ngudiang nyi bisa. Ngudiang cang bisa. Wih, sombong. Nyi, nah, cang dugas 6 bulan, ba mai ngaturang ayah, mai pinton masih mati lampu, ah. Jadi, ya, nyi mula doang, jadi gendeng bungut, nyi bisa nyi magendeng. Magendeng? Hah? Cenik gaya itu. Nah. Pang tawang nyi nah. Engkén. Cang né inan magendeng, eh. Sombong. Apa ben situasi hati cang sangat mendukung untuk menggendeng. Oh, engkén isi hatinya. Cang nak galau sebenarnya. Nyi udah nyi galau. Oh, karena cang suud jak tunang cang. Makané cang nyak dadi désa. Wih, sombong ya. Saya aja udah nyi suud dah. Man? Udah nyi kepepet, lu bulan kuota aja. Sing, seken niki. Oh, seken. Kéné ceritané. Kéné ceritané. Cang sing melin nak lo tuh yang madan memikirkan yang namanya materi. Benar. Karena cinta itu tidak bisa dimodalkan dengan hati. Yé, nak mula kita cara jani ya. Kéné cang jak tunang calané. Engkén. Yang, yang gitu. Apa? Yang, yang. Yang, yang kopiang. Si, yang, yang, panggilan sayang tuh yang. Oh, iya. Ya. Oh, karena sayang lén, Bé. Engkén, engkén. Déwa Yang, Déwa Yang. Sabitara né to, Déwa Hyang, Déwa Hyang. Yang, Yang, kamu serius nggak sama aku? Gitu. Oh. Cang sebagai laki-laki nih. Perempuan jani. Asli nih. Oh, gitu. Kok seken serius gitu. Serius, kita buat nyak tunangan pang seken. Oh. Hah? Men dija kamu megaé, Yang? Gitu. Gaé né takoné. Men gaé cang takoné. Nah, oré, nah, oré, nah, oré. Ayo berpikir cang. Berpikir cang orang aja benar-benar. Sing, yén cang orang dadi Désak Rai asli cang suud dina. Kan hanya sandiwara di panggung, kena. Oh, Bu, ya ada bisnis kecil-kecilan yang gajinya satu hari 4 M deh, dah becang. Wih, sombong dia. 4 M gaji tiang satu hari seken niki, tiang yakin di Sayan sing ada nak ngelah gaji satu hari 4 M. Sombong ada nih, Nyeda. Eh, gaji tiang satu hari 4 M. 4 M. Bunga deposito cang satu hari itu pantawangi Udah. 100 juta. Wah, iya. Makan mémén cang harus satu minggu liburan pang telu Eropa, Itali, Inggris. Sombong nyi. Gitu nyet deh. Hayalan nyi tegah saja nih. Tuh, itu bu orang cang. Ah, kita buatnya. Enggak, aku kerjanya nari gitu. Oh, nari orang. Langsung tuh suud dia cang. Dia suud kan luar nak ngayah ajak Ida Betara gitu. Tuh, Bu, gini, "Oh, maaf ya, Yang, ya, aku nggak bisa nerima kamu lagi." Amat, kamu itu terlalu baik untuk aku, gitu kan. Dia terlalu baik dia. Setelah cang telusuri, ternyata tunangan cang tuh dot ngalih nak muani ané madasi. Makané cang jani lah ilang nganggo dasi nih. Oh, jelas ya. Ini lama ada ané dasi, dasi. Tuh, Bu, uling sekat tuh, Bu. Kéngkén? Cang makané melampiaskan gedeg basang cang melalui gending. Oh, ada gendingané. Ada. Ané iki gendingné oré cang pang nawang iki rasa sakit hatinya. Yén gendingan gelutan si Duri itu, ubah cang versi dari Désak Rai. Oh, dari Désak Rai. Kéngkén tuh gendingané? Dini di betén lampu merkuri, tiang tuang introspeksi diri. Tepuk pisaga mandiri ngaé tiang iri, ulian ngelah utang di BRI. Utangnya buat apa nih, Mai? Ané jani tiang sing dadi gengsi. Dadi gengsi. Kang wang jani dadi Désak Rai. Tidak bangga bungut. Diastun liu nak ngorang tiang banci. Sujatiné tiang nak muani. Ini kayaknya kan mesti gitu dia. Pang payu tiang meli nasi. Muja adi magedi. Kak lain sih. Yan, yan, bos, saya ingat, napa bungut deh. Ya, nak gitu, cang lagu viral gitu. Gitu. Gini, gini. Yén misalnya meresut putus cinta, terutama tawang cang pergina. Penabuh nih terutama tukang kena. Iya, penabuh nih tawang cang story ini meresut jak tunangan. Gini, gini. Gini dia. Videonya di TikTok terutama nih. Awak-awakan. Awak-awakan. Tapi misi tulisan. Oh, kata-kata. Iki kata-katanya. Gék, Wi ngayah dulu ya. Sautinnya jak nelu. Iya. Ya hati-hati Wi, misalnya. Oh, misi tulisan misalnya. Oh, gitu. Yén ada ben yén misalnya nak muani. Hah? Oh, tapi ngelah tunangan mandang fisik, mandang nih madan materi langsung ke gini story. Ke gini story. Kéngkén ada nang? Fisik bisa dirubah. Materi bisa dicari. Tapi yang tulus tidak datang dua kali. Agus nih bos tampil dong. Muah. Asli cang terinspirasi jak I Agus sekono. Seharusnya nyi bersyukur dah, Bang. Adi yang Dok I Agus amonto kan ngidang lah cewek nang 16, molas lah. Nyi ne monek ayang ibanya dini. Cang. Ah, bila perlu ada kene le, oh, cara sekali jero mangku. Cingak nah, kok pasti anda ngempuna ale to, ne ibu ne ada. Ne kene kene ale ngempurane cocok. Sing. Adi kita? Yén cang ada kriteria cang. Kok ada kriteriane? Contohne? Ore ne cang bidang cang emé cang. Dé, Dé Loleng, yén ngalih nak luh anggon kurenan, niki tips niki becik ang mireng, né lanang-lanang terutama. Anggon ketekan wariga. Wah, iya, bungut iya. Tamat sing masih banyak SD ketek ke wariga tawangi. Eh, wariga tu perhitungan menurut hari-hari. Contoh nih. Ngalih ketekan nak lu tu uling ukudan raga uling lima tulis. Uling lima. Né madan ibu jari. Ibu jari. Yén nepukin nak lu petek adané, yén ulung adané di ibu jari, luung dadiang kurenan. Luung dadiang kurenan. Artinya ngelah jiwa keibuan yang sangat tinggi. Nah. Yén ada nak lu ulung adané di jari telunjuk. Telunjuk. Berarti demen merintah-merintah nak muani. Dia bisa orang kira-kira? Oh, beli, beli kéné, beli kéto, beli kéné, beli kéto. Oké, ini lima, ini jalan. Oh. Yén ada nak lu adané ulung di jari tengah. Di jari tengah, eh? Nah, nih, Bu. Terkecil lima nyoyong, nah. Sing, ini jari tengah, nih. Oyong, ibu, nah. Dak kejar oyong. Asal pun di jari tengah nak lo. Hah? Di tengah. Di tengah? Pasti. Kéngkén? Seimbang. Oh, yang di jari tengah seimbang. Nyayangin panak dueg. Nyayangin rerama dueg. Nyayangin kurenan dueg. Oh. Yén ada nak lo ulung adané di jari manis. Jari manis. Senyumné manis. Senyumné manis. Perilakuné manis. Alap. Yén ada nak lo ulung adané di jari kelingking. Kelingking. Berarti ya pengikut. Apa orang nak muani pasti tutup aja ya, buka gitu, buka apa? Sing ja kéto, anjing ngai-ngai kéné. Coba jadi petek ada aninya, ada aninya. Cang. Ayu Klinyar. Ayu Klinyar, berarti di jari manis. Jari manis. Caranya membuktikan ni seken manis kan sing? Hah? Dengan cara besik. Iya kan? Sesep. Buat dia. Sesep, sesep. Nih, ngai kéné. Caranya nih, caranya ya sak ngai kéné. Sing menjatuhkan harga diri, cang, kan? Ingat, nak malu sesep tu apa? Sesep tu apa? Sesep tu ngalih rasa. Ngalih rasa? Caranya ngalih rasa, jangan lu memperkenalkan diri. Hah? Oh, mapan segala sesuatu hal di dunia ini, kita itu harus berbakti kepada yang namanya seorang perempuan. Perempuan. Tidak boleh kita melecehkan seorang perempuan, karena di mana perempuan dilecehkan, di sana pasti ada yang namanya kehancuran. Tepuk tangan dong untuk perempuan-perempuan yang hebat ada di sini. Nyesep gitu, nyengengai gitu. Apa buin ini di kata orang ayah? No? Di jagat Sayan. Sayan. Ah, emansipasi wanita sangat maju dini. No? Ibu-ibu cingak nak masanggul, uling jam kuda pun masanggul, secara mémé nyi jumah, ada prah pangkah, ya, non? Engkén. Mantap, nak muda nak datang ke sini dengah saja gelar-gelar ngambal-ngambal nak aja éménnya. Yuda masih aja éménnya. Sing trimo cang ja émén cang. Udah kita saya dadi sih lagi kita ada sayang ja orang tua, eh, pang tawang nyi nah mémén cang niki ampura niki. Tiang niki nak cara lemu pemikiran orang barat. Jelék iban cang orang cang jelék, luung iban cang orang cang iban cang luung. Apa adanya gitu. Oh. Né odalan di pura dalem. Mék, diolas Mék bo kenyel ngayah di pura, do ngaé canang meli canang Mék. Kéto baktin cang dadi panak. Oh, pang sing liu nyemak gaé, pang sing kenyel ulian sayang. Sing kangguang aja mémén cang. Mémén cang ada harus mengerti nih, kan? Dodé, dodé. Ngadén mémé ngaé nu pang misi pagaén lima to bakti mautama nanding canang nih. Ih, nak mula bener pang misi raké lima nak mula kéto. Nanding canang pang uning semeton sinareng sami. Yén canang adi Dénpasar, rampé mawanték gadang jani. Wadéna kapar suuna ka pura. Oh, suuna. Uling dija kadén teka ujan bales, eh. Hah? Gejek, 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 iya ka di pura dalem mémén cang dadi kolor ijo payu. Nyi, mémé, nyi, belum mipet tuh nak kéto, nak awang, nak alami, kan nak anggon, nah. Eh, tapi mémén cang nak alami. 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 Oh, alami selom nih. Sangka kakak kéné panak nih. Oh, nyi ngwalék mémén cang, eh? Jelas, demen, demen nyi ngwalék mémén cang, eh? Demen. Seken. Seken. Bedik cang sing sebet. Adi kéto dia. Diolas jelék-jelék mémén cang, bedik cang sing sebet. Adi kéto nak mula seken jelék éménnya. Sing kéngkén. Sing kéngkén, ah? Mémén cang kan émén nyi masih. Ini dia buka kartunya ini. Nyi, jak cang nak sing kenal, baru ketemu dini, kéto nak dia buka kartunya ini, macam-macam coret cang ada jadi kakaknya, nah. Pangkah kena di lemu. Cang. Hah? Adan cang coret nyi lén kakak. Jelas. Sing ada unduk. Jadi kéto. Nyi mau coret lén kakak mara beneh. Nyi kan pengantin. Sing kéto. Deh, di gumin saya nak konyang mana cang nu bajang, nyi mana tawang lah panak dua. Oh, cang lah panak dua. Ah. Nggih, Bu, panak tiang pejek sing kotak benakal nih, Bu, seken nih. Panak tiang seken, sing bisa membunyi panak tiang nih, Bu. Panak cang lagi. Prah pangkah kéné. Eh, coba nyi ngajar-ngajar jelék panak cang, ada udah atau aja nyi panak cang. Ih, cang anak orang nemen benah nih, guys, nih. Mantap. Mudiang cang lagi antar Ajak mejak kurenan nyi. Engkén maksud kurenan nyi? Nyi belah-belah nedanang. Ih? Engkén jak nyi, engkén aji jak panak cang. Cang matakon jak nyi. Benar? Mbok, I Putu kéngkén, nu mimih nyonyo, kenying orang nu. Wah, belas sekan nu, nak sing mabelas ya. Asi ané paling luung to 2 tahun kan to, cang nawang ilmu parenting to. Suba tawang 2,5 tahun ya, nu ya manyonyo kéngkén bang ya. Oh, orin cang ya Tu, jangan mimih nyonyok lagi gitu. Kan di orin cang ipah cang langsung beli cang to. Benar. Beli sebagai nanangné orin nak panak apa kétiang cang lah ngopi di balé dauh. Oh, cing lemek ipah aja ya. Kan nyak orinné das. Benar. Oh, kemarin takon, cang kan kemarin takon. Engkén Putu nyak, kan nyak langsung mabelas waktu. Nyak, mula sekan nyak. Tuh, Mbok, adi bisa kopin bapa nih jadi kapur barus ya, ya. Bungut nyi lemes bareng orin panak cang. Engkén bat nyi ya. Tuh, Mbok, bapakné orin cang orang, carané mabelas banyak aluh. Orin nyonyoknya mama isi uleg. Benar, isi uleg. Cang ngapain kamu kopinya bapak isiin kamu kapur barus? Ya, Pak De bilang kan nyonyoknya mama isi uleg. Kemarin malam orang bapak yang nyesep gitu, benar. Kéto datar amangnya. Ada nak kéto, orin panak namanya. Dia uluk-uluk tadi bener-bener ni kan, nak kéto, orin. Ngajahin luung-luung, nak ajahin panak, nah, ngai-ngai, gara-gara nyi aluh, dia nak luh, berat, pengorbanan dia nak luh, doang nyi. Pangkah ke nyi mani amadak, cang sing lah panak pang meto-meto, nasnya. Astungkara Ratu Betara. Dia astungkara dia. Sekan cang dot ngelah panak banyak mau meto-meto, apa tagih pang ada cang dot gitu. Adi kéto? Karena kesugihan cang jumah sing telah pun cang nampen. Rah pangkah ngelah ten blek ke nyemolas rah pangkah janan. Ngai janan. Dia nak kéto nak sekan-sekan dia. Sing sebenarnya semetoné sami uning kéné bebek cang nawang pikiran penontonné. Wayah kepuh bungut Desak Rahayu begitu numpel. Saja nu nak kéto nak sekan nawang nyi. Kondén ngayin panak, kondén ngayin matua, kondén ngayin kurenan kéto. Oh. Nak berat pengorbananné. Saja. Yén adi nak mula mula kéto, apa bin raga jani jak dadua. Dadi sisya, dadi nak istri-istri. Benar. Nah, oke, jani kéngkén swadarmané. Jadi pasti kalau kasep lah jalan. Saja. Suka duka wali duka. Mati rai ranga jani. Bangun luh semeng cara jani, apa yang mirip ngranayang. Mirip ada di lakar orang iluh, bagian imuk jalan jadi raosan. Rai. Inggih. Apa ada raga ada ada dini di jagat Nusa Penida. Mirip sapamargan Ida Nunas Sugra, Ida Dalem Bungku. Saja. Né jani pas ulian nyai, ulian cang, rerat wibawan Ida, apa Ida, dibi sadé tel pawacana mangdané tangkil ring ajeng Ida né. Jani. Bener, tepang né jani, rahina né jani. Masih ngungkul raga macanda ngajak dadua, jalan ini kata apa? Tajak sasura dipati lah jalan rai. Dia ning kéto jalan rai mantap. Titiang wantah domang. Ayo, mitang lugra, titiang langsung makali lingsir. Durus, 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 medal duaning titiang sisiané Ratu sareng kekalih. Sampun sayaga, nampun nguntil pawecanan Ratu, durus, durus, medal. Surup Sang Hyang Déwangkara. Mapan riwus pascatan ngalaken punaka. Sing kuning lah biasanya. Wah, ngono tadi. Wah, kuning pisan, Mas. Kalau nanti lagi hidup. Eh, aman. Emang ale. Ngawiaken ikonan gemeteri kangkun jiwi awak teja payu kategening akase. Saja sediakan. Mapan Ya, bukan lagi itu, Bang. Kuning, man. Ori walani. Walau pulau marwan jenikaneng sapu menangi. Ya Tuhan, ya Kris. Ya, ya, teki sira dalem dukun. Wantian peparayunin. Wakenurasa baulas lawan pariwaran matur. Laksana wijaya. Langsung 5.000 apa? Mau withdraw kali barang kali 5.000. Withdraw kali. Mana bisa nol, ada bisa nol. Kan mengikuti. Kan kena. Coba, coba, misi selem kéné. Paling kan motong. Dia misi selem kéné, paling kan motong né. Ayo, ayo. Harus simpan ya, malu. Nah, kapan titiang Duda Yatna mangkin lingsir, titiang sampun sayaga nyanggra. Mapan sira muyi bapa. Wagi gending meporayan. Pawurasa lawan pariwaraning makada kayuman. Wantyan dikanan. Sampun yan yayate kisira papantuk injil kayuman. Arwani bengken, bengken mirip luhur isa pemandangan negara. Sayuwakti agung titiang ngatur negeri sampun menuju palungguh Cokor I Ratu sakadi mangkin. Siraning paliwala. Nggih. Ring dija rerepan titiang sami. Itu lama kompor lah. Terus itu, ya, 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 duwe wacek watu samuka para sami. Dini padang punapa sing nyebar. Barang ring déwata. Yén ngaliang ring déwata nawa sanga. Bener. Tan bina sakadi Ida Betara Indra, rajan para déwa. Apa kang nirmitane? Saindep yayah siki sira lampu apa? Ngacanana wani wangian. Sayuwakti Ratu, makasamian prapajak niki ring jagat Nusa, subakti nyakup pertanyaan, para kalih ring ajeng Ratu ring tatkala medal. Apa kang nirmitane? Yén dados titiang ring napi tesané mawinan? Mapan ri sampun kasidah sira Rama ya bapa. Wanu ngilaken Wanu ngilaken Sang Hyang Aji Sastra. Sang Hyang Dasa Waksara ngangsut marwatan angga sarira nadi panca aksara. Panca aksara menadi tri aksara. Tri aksara menadi dwi aksara. Dwi aksara manunggal metemaken ikanang ongkar nang ngaten. Mapan kadi rasa konyang isin sastrané sampun kauningan olih Ida kéto tasih. Para konyang sastrané suba ngrangsuk ring anggan Ida mateman ongkara ngadeg. Yaca nirmitanya ngacanana wani. Wateng ri kanang jin sétan tonya gumedi kamang demi samang. Anya-anya menengalo. Mek-meken wong samang sedaya. Sinemah lawan sira dalem. Iya, Ratu, makasamian prapti subakti nika nemawinan mapan satu sastra ning ada. Yén suba nelebin isin sastra, da ja buin ngorang né madan manusa. Jin sétan demi konyang kadi rasa ngandap ngasor ring inggih Ida. Meh-meken saluwé lukis. Ngandap kasor bakti kasira. Inggih parwateni kanang ingsun. Kadi rasa teluh desti konyang sajebag né ada dini di Nusa, ngasor ring linggih Ida né. Iya, iya, Ratu. Ada? Ada. Ada busana? Ah. Kalau di FB. Ringkas ya, ringkas. Oh. Potong-potong. Wara-wara matur. Didia. Matur pada watangian. Tuturi wasi ramuya wati. Matur pada sigra-sigra. Wantun alu panyuci laksana. Wantun pada watangian. Ngiring Ida Rarali masih ciang. Nggih, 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 lurus-lurus mamarga banggiang titiang. Watangian ke sini. Nggih. Inggih. Wonten kami pusira mas-mas di kanan kanan. Wonten anu muskara. Wonten kanan kanan kanan. Oh, di keprabawanan itu. Daweg, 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 titiang makalih lingsir. Yan toning titiang tata wedanan Palungguh Cokor I Ratu tan bina sakadi bunga tunjung pakirangan toya layu cingakin titiang. Menawi ta wénten sungsut ring sajeroning adnyana durus kalih titiang pawecana mangdané titiang sareng kekalih saungan durus mawecana. Wus karya saturan pariwaran. Wancian tigelis sira piparayan ida pari. Lawan sira pariwara mangké. Udah. Wali-wali. Sat pimpinan yuda tanah sinayu kayu sakti. Oh, kadi rasa atepung memang apa sing jana beli bani mangka semu tata wadana ke buku bapa ke nanti pawecana. Waduh, Bang, ini kanyang duwe kayu sakti. Napa sing sané mawinan sungsut kayun bapané carané darta ila busan? Mapan ri sampun kasidan. Yayati ki sira talem tukut. Pinaka ratu ing jagat musa penyega iki. Ri sasampuné dané prasida dados nyemadan tedung jagat dados para ratu riki ring jagat Nusa Penida. Mapan dumun kasidan angasoraken sira ireng. Wasi-wasi ikanang jagat Nusa Penida. Mapan Ida prasida ngasorin ya irengan ané ngwasa-wasi jagat Nusa duké muni. Mapan yata simpang paripurna sira irengan. Wipraya gawe guru agung. Wipraya nira. Lugu kanan kanan jagat Kalimantan nyatu. Yén unduk nyemadan kasidian kesaktian irengan sing ada saja ning ngidang nyamin pada sakéwala. Ya ngelah nyemadan kena jaga pacang ngebuk tanah Bali né. Oh, yén mawinang Ida duka, mawinang ngancut urip ya irengan ki. Oh, yén pamargin Ida né lo. Yadep nirmitanian tiang yangin iri tokancen. Wangarti sira dalem dukut masrana. Kanan kandang dukut kasna kadang. Asidan maurip sira dalem dukut pangasoraken sira. Yan nyén sangkala ida nyeneng cara jani. Wale. Ya. Sampun sida yayat iki dalem dukut nguasa-wasi jagat nusa. Ri sasampune Ratu mrasida nguasa-nguasi jagat nusa sakadi mangkin. Anu juga manusa caminget. Anu juga manusa ulah cang patut permada meme kecampak linuh dewasa. Sakadi anak maos mangkin dua bineda né kéngkén wénten jagate ada né campah cekah. Tungguin dini di jagat Bali nih ada kekimpin dini. Yaca niki tanyan antian jodoh tekap sira dalem. Mawinan duka ida. Ora. Iya. Laki ngapa lihat lihat kaya. Mapan ri kanan pemandangan sira dalem dukut. Intine oyen nang usuk. Walek, walek. Masalahno kasidan. Ngasoraken yayat iki dalem. Mapan kadi rasa makejang anake suba nawang sing ada né lakar ngidang ngasorang dane di dalem dukut. Saya ati sampun. Lalu Gusti telu. Ora pasti mungkin aku ora pasti saluwih di kanan bumi. Sing bakal sida ngasorang dalem dukut. Oh, ya kesian. Dija ja alih apa patih uling dija ja. Pasing idang lah. 15 aku siwu sepisan ngelebut dalem dukut. Dan mrasida. Oh, beng raos sang patih apa sing? Adasa, aduang asa kadi rasa siu ja ada pepatih di gumi ini. Hah? Oring ngrejek dane jeka sing makiring sing ada di gedang. Alah. Juana pariwara. Iya. Yan sampun pascat kang idep sira dalem dukut. Lamakana sira moksa mulih ngaji dia. Itu mara wajan kesana. Ada kang pusaka sawiji sanunggal. Sane ngidang ane bakal sida mancut urip. Dewana wenan apa bakal menyet. Ngedang raga, ngalahang dewek, ngasorang dewek, kuyan suku makelo, bapa mantep naca. Itu anu bakal sida bapa, sepancut mara itu bakal sida bapa. Mangkana pariwara. Kewala raga sing dadi engsap. Sing dadi engsap. Apa ja ada di gumi ni ada né idup pasti ke ada mati sangkan orang upeti setiti kelawan ning pralina. Ada né ngidang ngasorang idup. Ada né ngidang ngasorang. Apusaka abesik kemon. Pang ida sane ngayunin. Oh, mara ja ngidang pusaka ida ngasorang idup yen sing kéto sing ada, nen. Bener. Nggih. Yan sampun panumayan sida yayat mriki. Manual ring sangkan paran. Halo. Bagaimana? Ya. Makin ayo mati. Waduh, aku lagi sigil-sigil watu cilik. Nyuncur désa para désa. Makan juga matur, Bu. Lagi nak jago-jago. Dina pada perang ribu, perang suk kaliwat kantang jagat usuk, neng kudu matur sira. Ini gelah tugas aja, Cang. Masa salah. Sejebak jagatné ada di Nusa, ini kebanyaran nih. Nah. Jago, jago. Budi. Iya, aku bakal lingsir. Sampunang sumanang saya titiang ngiring titah bakal lingsir, jalan-jalan ya, Rai. Aduh, pada siji-siji lumampu. Inggih, durus. Lamun ya mampu, mekarayo. Wonten aja tanu, tanu. Harus tegak di kursi ya. Jalan Adi Rai. Masih ngangon kasih. Ya. Masih selah. Sejenak berangkat musuh jak itaran dan nonton. Bangun-bangun désa, sing ada musuh, kemarin ada sing ngawal. Kalau saya ke. Paling ke duri dia kau. Ya, ini dulu ya. Durian. Apa deh? Bantal Sumping. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Liak I Gondrong. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Lénan, kan? Hah? Lénan. Lénan, hah? Sumping Bantal. Ya. Sekrengkong jahil nih. Pemetakenan kini nak. Tapi luar biasa, tepuk tangan untuk Sekrengkong yang sangat hebat. Lén maciri gumi seni. Gumi seni. Gumi seni uput Sayan nyén sing nawang. Nyén sing nawang. Gumi seni. Lén ya. Dolé, dolé, Sekrengkong ké hebat, srét. Apa dah? Pedampiak. Setelannya keren. Apa dah? Udeng biru muda. Oh, baju putih. Hah? Eh, cara supir taksi Bluebird. Tukang kendangnya bendo kuping lu misi baygon lu. Iya. Dia ngalit, bang sing garang legu. Sing kéto tuh. Sing kéto modis adané modél kata cara cang. Kok sih? Eh, orang ini nggak tahu apa, Cuk. Hah? Eh, makanya kita harus bergaul sama kita-kita. Oke. Ki, ki, kamu. Hah? Kamu, kamu, kamu. Oh, yang di Denpasar, ki. Kamu. Oh, yang ke itu kamu. Hah? Yang orang itu kamu ya. Itu ke ya. Ya. Itu ke. Sing. Men ci orang kéto, ke kamu. Ke itu kamu. Oh, kéto artinya modél, modél. Oh, modél yang cara itu modélnya cara Baygon. Baygon. Yang ki cara lintah. Cara lintah. Mendo kéto. Sing. Nih, cang gén sing misi kéto-kéto. Ci sing kurang gaul loh. Baik kurang gaul bungut ci moné. Pedampiak semeton ring Ubud, ring Sayan niki. Om Swastiastu. Oh, kéto yén gumi seni. Kéngkén? Konyang nama saur Om Swastiastu. Hah? Gén sibuk ngajeng sosis sih. Jadi kéto. Ajan do dija ngalih gumi méwah. Méwah né tepuk ci kéné méwah né. Di Gianyar. Gianyar. Gianyar sing cara sik ci né. Inggih. Madan Calonarang kapah-kapah bén sada misi tengkop yéh misi terpal kéto. Ci ngawet to walék ci. Men sajan to. Tapi asal pengomongan gumi Ubud né luar biasa. Luar biasa. Diastun ada hujan rintik-rintik. Hah? Tapi semetoné tetap setia menonton yang namanya Calonarang. Inilah darah seni yang sangat mendarah daging di Gianyar yang sangat luar biasa. Luar biasa. Sing ada hujan. Yang cara sik cangé, sik ci, ada hujan bedik kan mau kabur penonton. Yang ini tetap setia menonton pagelaran Calonarang. Inilah yang namanya mengajarkan seni dan budaya yang patut kita wariskan. Mara ugené sang orang. Nggih. Dini lewat seret di muka. Hah? Gitu benar ya man ngigel dini gitu. Jadi akhirnya jani mah. Man ngigel dini. Tahu sih ada kejadian apa, Cang? Kejadian apa? Cang nabrak cicing dini. Ijo? Nih, dini nih. Kemudian ci bisa nabrak cicing, ci. Cicing nawang apa, ci? Ci lebihan minum, ci. Dia ci ngomong gitu mah engkéné sing lebihan minum bes damping jadi dagang tua. Ijo? Dangin umah cangé to. Ci meneng kangin itu. Ada gang meneng masuk ci meneng kelod itu. Hah? Dagang tua. Oh, di sadangin umah ci ada juga dagang tua. Ah, kok damping ci kan? Bajang-bajang apa tua? Orang dagang tua, jangan. Tua ni jangan apa dagang ni? Nah, ci sing nawang apa ci? Ci madan ci betawang, Cang. Bén mani, bén mani, yén ci dot minum, kamu ajak cang ci. Oh, di dagang tua itu? Bisa ada mudah. Aji kuda tua aja tuh? Di 35. Oh, di 35. 35. Ah, mungkin. Ih, 35 bo manci, ngisiang bangkiang ngesep bungut. Ci, ini bo madan jelema tidak menghargai yang namanya kaum wanita. Maksud ci gén? Ci meni tua. Aji kuda ci meni tua? 35. Masa 35 bayah ci pang ngisiang bangkiang ngesep bungut? Ci jelema sing menghargai wanita, cai. Tawang ci wanita to kan dadi apa, bén pidan? Wanita akan menjadi seorang ibu. Insan budi utama, ragaku terbentuk dari air susumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu. Terima kasih kepada seorang ibu yang ada di sini. Sijak meni tua ke 35, bo ngisiang bangkiang ngesep bungut, ini udah. Ih, kéngkén apa masalah ci? Ning ngesep ngéngkén cang. Coba ci hargailah wanita. Gua hargai cang, do. Ci 35. Ci 35 ci ngargai nak lu misi ngisiang bangkiang ngesep bungut ci ngaé-ngaé, ya. Ci matakon apa nak ngisiang cang? Pokoknya bangkiang bungut ci sing, di dalam kitab Aswamedha Yadnya, Krishna pernah berkata, di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Contoh, apa? Ramayana. Inggih. Pelai banget Dewi Sita kén Sang Rahwana, apa yang terjadi? Inggih. Ngamuk Sang Anoman ke Alengkapura, membakar Alengkapura, benyah Alengkapura uli anak luh. Contoh kedua, apa? Mahabharata. Lalung itu Dewi Drupadi kén satus Korawa, apa yang terjadi? Inggih. Perang saudara, perang Mahabharata. Ngiyegan iraga ngajak nyama uli anak luh. Kenapa dugan lalung itu Dewi Drupadi kén satus Korawa sing telah kainné? Kenapa? Karena Dewi Drupadi langganan kain di toko Sulawesi. Ci ngawat ci ngomong. Ci sing nawang sulur né siap bungut ci malu. Inggih. Cang mau belanja ci 35, bo man ngisiang bangkiang ngesep bungut. Tuh, bo ci melecehkan wanita dari ci. Sing do ci pelih nampi. Aduh. Mun nak cang ngisiang bangkiang, yén nak minum kéngkén? Inggih. Bangkiang gelasé ngisiang, bungut gelasé sesep gitu. Kang bungut ci. Ci natah dini, ci ngomong sastra dini di gumi Gianyar. Kadéna legu cang di gondrong. Eh, lemah selem ci. Duh, gitu ya. Aja nih gondrong tuh pemuda milenial tuh. Oké tuh. Masan makulit sawo matang di diana biru dongker. That's right. Eh, pang berak, jujur dumen jani cang nepukin ci ditu. Sing tepuk cang, kadén cang udeng kan ditu magantung. Udeng sing kena baju, orang kena ada cara anger tuh bocah. Tapi ci makanya pelih nampi ci. Pelih nampi ya kan? Eh, ugané kurang cangé gitu. Salah tampi. Ya salah tampi. Ada salah tampi gitu. Tuh bukan lebihan cang bakat ngalih tuh. Oh. Mau apa nih lebihan ngalih cara minum tuak, totono lebihan apapun yang berlebihan itu jelek ternyata. Benar. Sangkala ada bacaan nak minum, gelas tuh madan Eko Padmasari, ubat. Ubat. Oh. Bodoh. Pang telu Tri Kaula Busana, cara bojo pang pakaian raja. Ci minum tuak, tuak kelan-kelan tuh. Men nak 35 ajak pitu cang minum. Hah? 35 ajak pitu minum. Ci cungcungan baru 5.000. Dayan ci pait bangké. Begitu kéngkén landan. Begitu mulih saya pas lebihan cang ngalih ternyata seret gitu. Punya ci mulih. Punya. Begitu. Punya seret gitu. Mabahan eh. Oh, mabahan. Iya, mabahan cang gitu. Set. Begitu seduk basang cangé. Hah? Seduk ya, seduk basang cangé gitu. Begitu. Kurenan cangé kan mau Wayan. Ah. Wayan ada ané. Wayan, oh, kurenan ci tawang cang. Tawang ci. Tawang. Oh. Kederasané tawang. Wah, sombong ci. Begitu, begitu. Eh, Wayan. Ah. Yan, mian gitu. Yan, mian sambil cang idem. Ci bas pebeci, ci dadi jelema. Maksudnya? Suud minum ngalihin kurenan melali kanti ka peteng ka jumah ci nagih jatah ja kurenan ci mian, mian. Sing kidul ngah. Man? Nah, cang orang Yan, mian, basang cangé seduk, Yan, mian, Yan, mian gitu. Duh, bu pedih kurenan cangé. Nggih. Bu tawang be jam 4 tuh, né. Hah? Begitu. Main, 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 gitu. Ya, kéngkén kadang kurenan cangé bangun ngedesang, jek ngeles celana, main, ke pekan misi pro, gitu, ya. Menengeng cang kéné ke, nyi ngudiang ngeles celana ke gedéan cang. Kan penurut adané kurenan ci, nyak melayani ci diasun bepeteng. Sing kéto, basang cangé seduk, cang nagih mi tu ngujang kurenan cangé ngeles celana. Ci nagih mi. Mi. Ci nagih mi. Eh, sing. Men ci mian, mian sedeng. Yan, mian, yan, mian gitu. Cian ngaé cang mi gitu maksud cangé. Ucing. Sangkal ci kéto bu harus pintar-pintar ci membawa apa namanya bungut. Ngorin kurenan mi man yan, yan seduk basang cang génang cang mi. Ci yang kalau mian, ci. Mian. Ah, ci patuh ci jak kurenan cangé sunaré. Inggih. Ci, bo. Inggih. Onéng cang apa sing tawang ci maksud cangé bo ci menilai orang. Oh, jangan cai mah. Ih. Kurenannya melalung ai mi. Ini ada melalung ai mi. Mantu iban apa KBA bisa? Sing kurenan KBA sing ada sih cang ebek. Tuh KBA, aduh kurenan melalung ai mi. Sing ki. Ngelesin jalan. Eh, cang kan cang seduk. Oh. Begitu orang cang kurenan cangé, yan, kayaknya cang mi gitu. Kurenan cang ngeles celana gitu. Tapi kurenan cangé ngeles celana. Tuh, bang orang ke pekan gitu. Tuh, bu, adi bisa ke pekan, misi ngelesin celana, misi ngaé mi. Eh, ci ngomong deh. Eh, lihat bara. Apa lihat ungu? Sing ci. Apa? Sing kéto maksud, I Cedot tuh mau cerita jak cang. Oh. Yo punya. Oh. Begitu mulih. Begitu pulang. Oh. Ngajakin kurenané yan, yan, mi, yan. Begitu? Kurenan dia ngeles celana, padahal dia dot ngaé mi. Sing nyak cai. Nyak. Sing nyak. Sing, yo, sing. Hah? Nah, cang nak seduk ujang ya ngeles celana. Nah, lamun sing nyak awak, Bang. Ih, ini. Kok sih? Aluan tadi lagi ngedum kurenan bimpal. Iya, sing nyak awak, Bang, kan nyak. Bang apa? Bang celanan yo. Sing ngaé gitu, Ci. Ayo, hargailah ketika orang perempuan sudah membuka celana. Kalau kamu tidak mau, aku kasih. Gampang saja. Kasih kemudian. Mesti kayak blura. Apa tuh? Sumel cang ingat bahasa ci mau kasih kayak blura. Sing nawang mesti kayak blura. Sing. Gitu ya. Wah. Cara ulet bijal gitu. Aja. Ci, ci mau sing nawang étika dan ci. Apa? Ci dija né? Né di désa yang apa namanya? Oh, agama terbesar di Bali. Apa? Sindu. Hindu. Tuh, Bu, di Banjar Sindu, Désa Ubud, Kabupatén Sayan. Ah, mabading. Kéto rahina aja beli dia beraban bisa. Éngkén? Banjar Sindu, Oh. Désa Sayan, Oh. Kecamatan Ubud. Oh. Kabupaten apa? Kabupatén Ubud, Oh. Kecamatan Gianyar. Oh. Oh, iya. Bading cai lu. Mabading, lamun bading kéné. Sing cai mabading. Men. Tuh, urutané busan. Tuh, guna kéto raén jak beli. Gumi seni dini dia ngelah-ngelahan ati, ci. Butawan Gianyar, kota seni. Kéné to Calonarang besar. Besar. Sik iya, bo terbukti sai ngaé Calonarang. Ai, cang ngaé Calonarang di Bangli. Calonarang besar, misi terpal, misi tsunami. Lamun suba Calonarang misi tepén iya do diagung-agungkan. Iya, yang penting Calonarang besar. Né tempo di Gianyar to misi zebra cross berdua. Kén? Sing zebra cross sing ngaé-ngaé, kén. Apa? Sing nawang ci niku layangan jangan. Ci sing nawang apa iku layang jangan? Man. Né adané leluhur. Oh, né leluhur, né leletén. Apa leletén, Bu? Waduh. Nawang filosofi. Men to leluhur, konéné kan leletén. Kenapa nganggon leluhur? Kenapa? Né pinaka akasa. Oh. Ah, ritatkala Ida, apa adané, tedun napak pertiwi, pang langsung ada akasa. Karena ada tiing ané lan majekjek, lan éngké ada betén. Né pinaka leluhur né pang menyucikan Ida Betara yang kita sucikan sebagai agama Hindu. Bener. Apa ci sing ngerti? Kenapa nganggo tiing? Kenapa? Yén nganggo terpal misi ya jebol. Bangli to, Bos. Ci dini menjatuhkan cang. Yang penting biarpun terpal tak jebol, cang kaén ngaé Calonarang. Nah. Calonarang besar to Bang Dawang ci. Ci di Denpasar, rukane di Pekanbatu ngaé Calonarang besar. Ci udah sing kaén ngaé Calonarang. Jembrana benan ci ngundang cang. Yé, konyanga mani kundang kayang né, ada Calonarang besar di Negara. Besar apa? Besar kemungkinannya tidak ada. Ceramah kan jadinya. Né boci ulian sing kaén ngadang Calonarang, ci sing nawang tatanan pergina to éngkén. Kéngkén? Né tolih penabuh. Penabuh to bo ngaénang ci gamelan. Sing ngaé yo gamelan bo ketakonin busa. Nyén? Busa penabuh. Éngkén? Sing ngaé. Men? Meli. Yén misi ngaé gamelan, misi latihan, pidan kadi terselenggara Calonarang. Sing kéto maksud cangé. Men? Begaénang ci kéné peran cak nyungangi né kéto. Gending, gending. Ah, gending. Oké, to nak ngomong. Gending suba gaénang kadi telepon jak beli dak beraban. Éngkén? Oh, sudah semua disiapkan gending ah. Gitu. Apa? Gending ah. Gending ah. Gending ah. Gending, gending. Sing bisa orang gending. Bener. Contoh. Gending ah, kéto Negara gending ah. Mula kéto itu. Mula anak aéng. Men kéngkén? Oh, pantes jeneng ci Aéng, mara. Aéng. Éngkén? Yén aéng to serem. Serem. Oh. Aéng. Mecaléng. Mecaling, mecaléng. Sing bisa orang mecaling. Mendep. Contoh. Kéngkén jani awak seharusnya? Mecelep. Mecelep. Oh. Murahan, ah. Murahan. Boring janji panitia. Oh, siap ya ke ditundal. Apa? Nu magesah. Yén ci mecelep ke di belakang to ci magending. Busa koné mecelep dia. Magending pang ada tanda penabuh to mulai cara cang busa. Apa? Magending. Oh, nah, murahan. Melengah. Ci boring cang dulu ya. Apa gending ah? Murahan, ah. Apa gending ah? Ai, cara cang busan bebas. Oh. Bantal sumping. Oh, dedara. Si kukur. Sing dedara to dadi amah. Dadi amah dulu malu. Sing to bantal to ajak sumping. Kan dedara to. Sing to jaja ya dedara kedis. Maksud awak to mau jaja to sama dengan dedara. Oh, dedaran gitu nah ya. Nah, to, Bu, sing bisa orang dedaran. Bener. Contoh. Oh, bebas. Bebas. Oh. Nah. Bebas. Nah, nah. Mau bantu nih. Petan apa bungut ci? Nah, dengan berpikir dedara apa kena bedik anggo. Jajur rendang. Ah, sing kéto. Mah. Sing harus soroh dedaaran. Mah. Bebas apa dadi gending Bali. Apa jajur rendang? Jajur rendang sing nawang. Eh, yén rendang to sampi magetep manyanyah to jajur rendang. Eh, jajur rendang. Sing jajur. Apa to? To makanan. Men cék ci apa rendang? Eh, jajur rendang to ané biu goréngan, jangin tepung. To godoh. Hah? Godoh. Bu berubah to? Sing. Si awak nak rendang ada. Wéh, adén. Eh, seken biu kéto. Guyangan di tepung, goréng, celempungan di pengoréngan. Goréng, set rendang. Sing misi lengis. Isi masak apa isian masak gas LPG dogén. Misi lengis. Sing to, to godoh adan to. Oh, godoh. Oh. Godoh, godoh. Yén si ragu to godoh to ané si Riga. To ogoh-ogoh. Jadi ulang, ulang. Nah. Gending bebas, gending Bali, gending Bali. Gending Bali yén ngidang, gending Bali pang masyarakaté ngerti. Gendingan Bali. Ah. Dék Ulik tadi. Dék Ulik. Ané DJ. DJ, ngai ke DJ ada Dék Ulik lah lagu DJ. Terbaru, terbaru. Eh, Dék Ulik to alirané mélankolis, laguné pop, sing ada lagu DJ. Eh, sing taén ningehang YouTube né kéné, Bu. Ini kéné. Ini kéné dah. DJ Bulané. Eh, to DJ, DJ. DJ to. DJ. Oh, kadén nak DJ. DJ Bulané. Ijo cuman DJ Bulané. Sing ngenah uling ngipi. Oh, goné nak Kupang berarti ngaper. DJ Bulané kakak sing ngenah uling ngipi. Amah kan lemo deh. Kedek san bahasa Cina. Dua tak maru kebita barak maru celek ngetak tak. Enrong liak ibu enrong. Oh, iya mara manis gendingé. Wayah kamu, Mas. Banat aja gendingan. Wih, banat. Inilah dia emplekan dari Jembrana. Oh, né mara bagus. Bagus. Seken ni banci igel. Bantal Sumping. Ya, cara Papua aja lagi. Oh. Yes. Cara rendang bakar jenengé. Beli. Abang tukang bakso, mari sini, aku mau beli. 5.000 saja, tidak pakai pentol, tapi taluh. Tidak pakai sambal, juga tidak pakai kol. Asik. ondal jenengé mula bagus, nanging lacur bungutné tebel saja. Yén I Galar mula paling bagus, nanging lacur bungutné lebihan gigi. Cang ngelah timpal uling Jembrana. Nggih. Bon peluhné mebo sero. Awak ngelah timpal uli Dénpasar. Mara buka udengné tendasné lengar. Awak ngelah timpal uli Bangli. Mara kema saget dadi RSJ. Sing nyak I, sing nyak I. Bang, no. Sing nyak I pang I nah. Pang I. Tiang ngelah timpal uli Bangli. Mara kema bén puan bo kremasi. Banyak sing ngalih. Eh, tapi uli adan gumin sih mula jelék, Lar. Adi jelék? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Li. Mungkin maksudnya nih. Bangli jelék. Lan suba Calonarang tebén ya. Lan suba adan gumi Bang Barak Li. Eh, bener adan gumin ci malu. Ci, ngakak iki, ngakak iki. Bangli, Bang Barak, Li, iki, iki. Iya, nak luung artin Bangli ci macam-macam. Macam siapa? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Lén malu. Iki, iki. Eh, kéné, main, main, main. Yén ada nak malaib, milu malaib. Ada lo. Oh, awak uga né di Negara kan ada nak malaib liu. Bakal ngoyong, Engkén. Tepén genténg. Do anak gempa, do lengeh. Do bisa kadén nak ada gempa milu malaib. Sing aé kan. Aja. Apa aja? Bangli orang ci jelék, Bang Barak Li, iki, iki. Ya orang jelék. Bangli nak luung artiné. Kenapa? Bang. Bang. Barak. Li. Lingkungan. Bangli. Bangli, Bang Barak, Li lingkungan, lingkungan yang merah, merah itu yang berani dan semangat, berani dan semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali. Itulah Bangli. Nggih, dados tepuk tangan dumun, dados. Seperti pepatah mengatakan, Nggih. Jaja uli katos Bangli né bos senggol dong. Seperti pepatah mengatakan, kalau setiap orang Bangli ngomong, pasti hujan. Karena di Bangli, ya. Ulung. Si campah. Biar di Bangli orang ci yéh cang lah perusahaan air. Apa? Yang namanya Yéh Sang Sang. Sang Sang. Oh, cing lah. Lah. Iya apa? Jimbarwana. Jembrana, Jimbarwana. Yéh Jimbarwana. Oh, A durén. Dénpasar. Lah. Yéh. Ya lah. Yéh sing ada apa? Ya, ngelah, Cang. Ngelah apa? Oh, Oakley. Hah? Oakley. Oakley, Cleo, mara ada Oakley. Oh, Cleo. Mbak, Dénpasar sing ngelah kéto. Sing ngelah. Karena peken nganggo medagang sing ngelah. Adi? Men peken Badung mana? Padahal uli Dénpasar kalau peken Badung, lén ajak Negara Bangli. Jelas. Jelas kedudukan. Sing tuh ngomong. Né hujan né. Nah, benjep hilang. Oh, lagi santai kawan. Sing rang-rangan apa deh? Iya, eh, benjep tukang undang nak aéng tuh macam-macam. Nih. Oh. Adi males-males hujan. Héi, berembe, eh, beremon, beremon. Apa beremon? Oh, beremon. Berteduh, berteduh. Berteduh, itu nih beremon. Eh, dini di petén leluhur ngoyong sing ujana. Eh, dini lo, dini. Karena leluhur pinaka akasa. Né leleté. Ayo. Wih, dumun ngalih. Pengusaha. Nah. Ini alon-alon, sané makta balon. Nggih. Teka-tekaan isi balon. Ané makta pajangan. Ané makta pajangan. Eh, beler-beleran, no. Eh, fokus malu, fokus. Busan kan suba pebalih raga jak penonton. Jani bondres pebalih nak memon. Ngelah kan, Ji. Aja. Tapi ini adané ceciri, adané. Enggak. Ritatkala nangun yadnya. Ritatkala ada hujan. Apa makna hujan? Apa? Hujan itu adalah kehidupan. Kenapa hujan kehidupan, Awang? Kenapa? Pertemuan antara Bapa Akasa dan Ibu Pertiwi dipertemukan oleh hujan. Benar. Angkala ada benih-benih kehidupan. Oh, gitu. Oh. Cara sastra orang mula gitu. Oke. Ritatkala kita anangun kanang yadnya, hana kina hujan rincik-rincik, ayo sumanang saya merta ngarannya. Oh, gitu. Apa artinya? Yén suba ada hujan né, pinaka ada yang namanya benih-benih kehidupan. Mau mempersatukan antara Bapa Akasa lalu Ibu Pertiwi. Benar, dong, mara monto ulung hujan tuh ada kehidupan. Oh, buin mentik penonton. Pementik. Oh. Iya, ada penonton. Kan bisa kan sing ada, jadi ada kan mentik. Kan ini penonton baru deh, aré adi. Iya. Mentik. Sik, dua, telu, empat, loh. Wih, yang ini aja mara alit-alit keren. Ya, nawa nih paling ngefans. Oh, center ngenang. Cakep ya. Halo, siapa namanya, Bro? Siapa namanya? Siapa namanya? Hai, hai, hai. Ngapa, ngapa, Om, jelema ini, Om? Eh, Dok, sida macam-macam. Yén cang nepukin cerik mererot kéné demen cang. Adi, ya? Yé, uli goban iki petawang cang cita-cita kalau dia apa. Engkén. Yé, contoh uli sing kauh. Satu, dua, tiga, empat. Nanti udang batik, udang batik. Oh, udang batik, nih, nih. Udang batik biru. Batik biru. Oh. Yén uli ditu petawang cang jenengné kalau dia apa. Apa? Pimpinan kayang kelih pasti dadi jero bendésa. Wéh, tepuk tangan untuk jero bendésa. Yén ané danginan, nih, bo jelas. Apa? Kelian pengasih. Pang mendampingan. Benar. Berdampingan. Yén ané danginan, bodi tegap, sebenges. Hah? Bin pidan pasti dadi polisi. Iya. Polisi. Polisi. Nih, nih, nih. Yén ané dawanan polisi. Ah, nih. Ané sing mudeng bo jelas. Apa? Maling. Wéh, adi maling. Yé, kadén ci jelé malingé. Jelé apa pasti? Yé, maling tuh ada bacakané ni madan maling maguna. Begitu? Satu. Satu. Ngemaling kelacuran anak, yén ada nak lacur, maling lacurné kéngkén carané. Kéngkén. Ajain dia berbisnis pang bisa menjadi orang kaya. Benar. Yang kedua. Kedua, ada nih ngemaling kesebetan anak. Hah? Yén ada nak sebet hibur ya, pang dadi ya bahagia, maling sebet nih, oh, pang ya kebahagiaan. Ketiga. Ketiga, ngemaling kurenan anak. Apa? Ngemaling kurenan awak, Mak. Apa? Kurenan iban nih, Remi. Si antem kan aja. Iya. Tangkis. Tangkis, tangkis. Garu dua nangkis, apa kantem? Si antem kan aja. Nah, tangkis. Apa yang nangkis? Bungut. Si besar bungutnya sih. Oh, makanya ada macam-macam. Apa, Ben? Negara nak yo lah. Apa ngelah di negara? Oh, monto awak berdoa bisa langsung nget hujan gitu aé. Hebat. Iya. Makanya tujuan awak mai pang sing ada hujan, Bu. Makanya undang mai. Oh, ci tukang terang. Oh. Oh, benar. Tukang terang. Apa buin bagi wanita-wanita di sini? Eh, cek. Siapa, siapa aja? Kan wanita kan orang. Yén bagi wanita-wanita dini di Sindu, awak menerangi jiwanya, menerangi hatinya. Eh, kén orang ci karena cerik-cerik kok. Nih, aduh, nah bajang nih. Ini kén. Nih, nih makacamata. Nih mabaju kebaya pink. Kén eh, madan ci kurap. Adi kurap, pink. Kebaya pink. Kebaya pink. Itu madan kebaya putih. Mogé, mogé, nggak apa-apa, mogé. Ah, mi senyumnya manis sekali, mogé. Eh, cai ngurah kebaya apa? Kebaya putih. Eh, pang mabukti nah, ané cai yo benar. Kebaya putih apa pink? Oh, putih ternyata, berarti benar. Engkén. Cinta itu membutakan mata hatiku. Gitu. Tapi yén ci cocok ngalih ni makabaya putih. Engkén. Karena kulit ci putih. Putih, Bu. Putih, kalau ci putih. Engkén. Puun bunga katih. Ngawag-ngawagin mai duel ngerayu. Lah. Halo. Siapa namanya? Ulan. Kenalin aku Aa. Tuh bunga ci Aa. Eh, ada ci Ponal, Aa. Pang lebih simpel Aa. Kamu jangan Ulan ya, Ii ya, biar gampang. Hai Ii, kenalin itu Aa. Adi jelék san duman jagat. Timpal-timpal kéto artiné. Timpal-timpal, eh. Oh, nengin lah, eh, eh. Sini dulu. Om nanya siapa namanya? Eh, eh, eh. Cik, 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 cik. Kakak, kakak, sini dulu kakak. Iya. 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 Adi ngesengan kéto majalan kakak. Ngiring, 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 ngiring. Adi seken cara maling tangkap ibun. Siapa namanya? Hah? Oh, siapa? Adi jamak sirahé. Peng kalis ya masaut. Oh. Eh, siapa as, namanya? As. Siapa namanya? Depa. Nama bapaknya siapa? I Badung. Oh, nyén, bapak. Nyén, nyén. Nih bapaknya. Tu Badung. Tu Badung. Méméknya Denpasar. Apa? Ibunya siapa namanya? Eh, berarti seken sugih Badung no. Adi? Neked ke Gianyar makidiha adén. Iya, bang ide peken. Oh. Iya, ada bang ide. Oh, di Badung. Depa kelas berapa? TKA. TKA. Oh, di Negara. Negara berarti. Di Negara masuk. TKA. TKA. Yang di Bangli, TKO. Yang di Denpasar, Bang? Eh, enggak. TK. Siapa nama ibunya? Mémé. Siapa? Ibu Bella. Ibu Bella. Ibu Bella. Eh, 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 dadi mitrain ibu kan? Sing kéto carané ngaja nak cenik cicik. Ah, Depa. Apa kalih-kalih? Ya ngalih buah. Oh, Depa. Sing apa mimis nih? Mimis. Depa, Depa. Ini Om ini mau pedau, Depa. Depa, kalau nanti bapaknya lagi kerja dibantu ya. Ya. Udah. Berdiri lengit namun gini. Kéné cara ngomong. Eh, Depa, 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 Depa. Eh. Kadén ci sandasip deh. Jangan ci kéto masaut Depa, Depa. Masaut Depa. Eh, Depa, Depa, ini rambutnya bisa nggak digituin, dilepein? Baru cerah hujan dia. Dilepein. Oh, yun rang, tenang, tenang. Depan, Bang. Oh, bahasa Inggris kok deh. Oh, sorry, sorry, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry. Very, very little. Oh, I hope you enjoy my our show and feel you entertained, okay? Okay? Okay, Depa. What, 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 dak, dak, what? Adi maman kucit dari. What, what? Dak, dak, what? What is your name? Depa. What? Oh, ngerti ya. What apa what pesak? Depa, where are you from? Indonesia. Oh, sing kanggo ngoyong di Banjar Sindu ajak saya Indonesia. You from Indonesia? Is that you? You from Indonesia? Indonesia, ke sana, ke sana, Bang. Cing, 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 cing. Cing, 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 cing. Cing, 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 cing. Cing, cing. Is ini is LPK. Gara-gara kita nih nguyak DP. Depa. Ini jadi ujian beres. Ternyata DP pengen, yes. Yes. Pengen. Pengen. Ini kok bukan bahasa Inggris jadinya. Bahasa Bali lotok, yes. Yes, bahasa Kupang, keken. Oh, ujiannya beres-beresan. Eh, awak dini pemula. Lecita. Sing kéné sing kéto, jani gumi gerubug. Wih, kaget gumi gerubug, enak kan, cing. Napa ciciran gumi gerubug becek? Becek ulian ujan. Wah, né madan duduha. Kéné nyén lengkap di Gianyar, pragina sing bang bedaa bo langsung ngadu sumber yéh. Eh, ternyata leluhurnya duduha. Ya, leluhur pinaka akasa. Patut. Akasa kan biasa memetuang né madan toya. Toya, nyiratin pertiwi. Nyiratin pertiwi. Berarti karpet né pertiwi. Perkarpet kan ada. Beténné malu pertiwi. Aja. Di sini ternyata embonang. Cang jejeh nyanan tepén leluhur. Sing kéto cang, cang besik kan jejeh ujan-ujan kéné. Iya. Nak ba ada sik cangé di Sanur, bangko sama Tatik. Huh? Turun, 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 turun. Celep nih. Bang, di diané dini nih. Aja. Halo. Kéné jani jalan. Apa cerita? Eh, tawang sih ceritané. Pang, jani kudu anu pergi no, pang langsung pesu jani raga apa cerita? Kan ada ajak mujana. Oke, itu dulu. Oh, bisa ngedum paman di paling Jani raga kan dini mamarka. Apa? Mamarka. Memarak kan? Tuh. Tawang sih ceritané. Apa? Né madan Calonarang aba satua né madan I Siap Selem. Adi Siap Selem? Tekun. Tekun. Siap selem was ya melali. Benar hujan. Men pas Siap Selem nyebrang juga, itu kan kondisi hujan. Kondisi hujan. Oh, benar, benar, benar. Né I Siap Selem ya melali. Oh. Tawang kija? Kija? Ke mall. Mall. Oh, ke mall. Ngagain ya motor bébék. Benar. Matakon bébéké ajak Siap Selem. Kéngkén? Siap Selem. Dija main mulih, témbok bolong. Dia semut api. Né jani mapan gumi bo becek. Becek. Adané dini raga di Banjar Sindu Sayan Ubud, Kecamatan Gianyar. Sing kéto. Iya, nih, coba makan itu. Dané Gusti Patih Duduha. Gusti. Legina. Oh. Sing kéto, sing kéto. Kéngkén? Sing dadi kéto. Oh. Mapan raga nénén rinten kala mayadnya pang genah pola kalih. Oh. Sing kéngkén nih? Nah, nang alih ané embon. Cai nunggu selebihan pertanyaan. Ini penjelasan makna kan tuduhan ini. Oh, ditu malu dini. Jani kéngkén jani né? Jani ngelapor malu. Dija? Temu ke puri. Ke puri? Apa yang ngebahas tugas? Oh. Sing kéto. Ragané adané dini di dusa bené. Oh. Memang terus. Sing idang kéné, oh. Tidak. Hah? Tidak. Tidak. Oh, jangan geluin panjang. Maksud sing kéngkén ya? Jani kéngkén paling benar? Kéngkén? Ngelapor baru ke puri, ya. Ngelapor ke puri, ke puri. Ah, iraga kan kondén tangkil. Oh. Ah, nyanan apa banget kita, kita jalanan. Benar. Ah, ini tangkil. Nah, cai maluna awak nak sing nawang jalan menuju puri. Ini jelek mai. Nah, semua nak ya jangan melingsir. Dia belum itu. Ya, tidak apa. Tidak apa-apa, Kakak. Duduk supaya sentong, sentong, sentong. Apa dia sentong, sentong? Jalan. Yang Cina. Kegancangan pejalan me bola cita. Awuh. Dados sumun, jan balas udah. Eh, belum. Aduh. Né, kawantil né. Aduh. Gerah. Ya. Oke. Sabar, nak menunggu. Berapa di baong lah? Berapa dari? Kerajaan Hindu. Kerajaan Hindu. Nah, saya tak, ini saya tak taruh. Oh, sesuai. Oh, kekuatan. Mungkin sampai Sulawesi. Oh, barat. Memasak. Memasak. Ya? Memasak. Ya. Oke, Sulawesi. Sulawesi. Anu? Pasaman. Oh, Sulawesi Barat. Tapi keluarga ini, ini kan ke Sulawesi. Belajar, belajar sih. Ya, ya. Wah, di Rantepao, Rantepao Makale. Sing doang. Kan, kan bareng ya, Pabuakan. Ini bisa, ini, bisa. Angkat kenal lagi. Sulawesi, oke. Penonton dari Sulawesi, udah mriki mau balik, kalau mau penonton. Mau kenalan sama orang Ini ada orang semeton dari Sulawesi, dong, Kak? Ada. Pasti semeton. Sulawesi, Pasangan baru. Kelisa, kelisa Bali. Ada kan soalnya di Sulawesi. Oh, niki Sulawesi. Ada, ada. Iya. Dari Sulawesi. I Made Gunun. Semeton saking riki, pasti tuh. I Made Tunun. Ya, gitu. Channel YouTube. Jadi semeton orang. Ada, ada. Aku itu lah, dari sana. Enggak, dari sini, Bali itu. Di Bali ini dari mana? Dari sini. Oh, berarti ini Pak Wayan sini. Yo, yo, Cin. Ini coba, coba. Oh, iya. Pak Made Tunun, niki semeton Wi ring Sulawesi. Lagi belajar di Bali, kuliah di Bali, saking Mamuju. Pak Made Tunun ring Sulawesi. Ini saudara semeton saking Sayan, katanya transmigrasi di Mamuju, Sulawesi Barat. Hari ini ragane kuliah di Bali. Iki semeton saking Sulawesi. Saking katanya tinggal di Mamuju. Semeton saking Sayan, transmigrasi ring Mamuju, ragane mangkin kuliah ring Mamuju, Sulawesi, ring Denpasar, di Bali kuliah. Enten Pak De Tinun sane nonton, menawi kari nonton mriki, pajak Ida Betara ring Sayan sane magenah ring Sulawesi. Suksma. Tikus, ya, kelihatan tuh. Kelisa Bali, coba ya. Coba, coba, Rin. Kelisa Bali. Kelisa Bali. Kelisa Bali, coba. Enggak, enggak. Luso napi luso? Ini. Luso apa? Kelusa. Kelusa. Soalnya banyak temen, saudaranya di Sulawesi nonton, ya. Mau kenalan? Sulawesi. Iya. SMP. Yang Sulawesi, betul? Yang Sulawesi. Ponikian Sabang ya, Bu, ya? Oh, niku tukang kerang gitu ya. Semeton, titiang mapamit dumun, menawi malih jebos wénten galah nang punika jagi titiang ngawit malih live ring YouTube, kénten. Sinampurang titiang mapamit, malih jebos menawi wénten galah, titiang malih mawali nyarengan Ida Dané jagi nonton malih jebos, durus yén sampun galah. Titiang mawali live, titiang mapamit dumun. Dumugi gelis sabeh, dumugi gelis nang putih. Rahayu sareng sami, titiang mapamit. Malih jebos, malih katunduk. Ritatkala sabeh sampun puput, suksma. Nggih, malih jebos, kan malih jebos sampun, oh, niki ujan angin niki. Ngelinus niki ujan angin. Malih jebos wusan, wus sabeh punika kan malih kelanjut, kelantur apa niki, kelanjutan. Nika titiang jagi malih live gitu. Kita mapamit, wénten sué kasihan nonton ujan Ida Dané ring jero. Wénten, wénten. Rahayu, rahayu. Mana biar lang. Live, live YouTube, live YouTube.